Politikkikkut oqallinnerit sakkortuut sapaatip akunneri kingullerni pipput. Nunatsinnilu politikerit ilaatigut toqumik siorasaarneqartarnerat ajornartorsiutaasoq unnerluussisussaatitaasut pisortaata uppernarsarpaa. Det er et stort problem. Ajornartorsiut annertuvoq, qinikkatut sulisut qinikkatullu suliassaqarfiit pillugit siorasaarisoqartarnera ajornartorsiutaavoq. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu. Nunatsinni politikkikkut ulluni makkunani oqallittoqangaatsiarpoq. Tassungalu atatillugu politikerit ilaatigut toqumik siorasaarneqartarsimaneri tusagassiutini sammineqallattaavoq. Politikerinullu siorasaarineq pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut inissinneqarnermik kinguneqarsinnaasoq unnerluussisussaatitaasut pisortaat nassuiaavoq. Arnapalaavaraq taannaqa takunissat isatseruloornissannut piareersimagina imminorqiit illaatigeruluuginnassavatsigit. Doris J. Jensen Facebookikkut sapaatip akunnera una taama allagarsivoq. Kisimiinngilarli siorasaartissimasummi aamma ilagaat Demokraatit siulittaasorigallagaat. Uannut assorujuk sunniuteqarpoq inuttut ilaatigut toqumik siorasaarneqarnerit, massakkut inuttut atorpakka. Taakkulu soorunalimi politeeqarfimmut ingerlateqqinneqarput. Politikerillu siorasaarneqarlutik akeqartorneqarlutillu ulluni makkunani pineqarnerat politiinit ilisimaneqarpoq. Det er et stort problem. Ajornartorsiut annertuvoq, qinikkatut sulisut qinikkatullu suliassaqarfiit pillugit siorasaarisoqartarnera ajornartorsiutaavoq, qanorli amerlatigisut siorasaarneqarsimanersut oqaatigisinnaanngilara. Proceduren er jo den samme. Politikerillu inuiaqatigiinnit qinikkat siorasaarneqaraangata pineqaatissiinermik kinguneqarsinnaasoq unnerluussisussaatitaasut pisortaat naqissusiivoq. Altså at true en folkevalgt. Qinikkat inuiaqatigiinnit tamat oqartussaaqataanerat atorlugu qinerneqarsimallutik sulisut siorasaarneqarpata sakkortuumik pinerlunneruvoq. Taamaammat taama pisoqartillugu siulliullugit suliarineqartarnerat pissusissamisoorpoq. Taamaasilluni aalajangertoqarnikuuvoq pisortaqarfimmi sulisut immikkut illersorneqassasut, tassa inuiaqatigiinnut siorasaarinertaqanngitsumik sullissisinnaaniassammata. Siorasaarinerillu politiinut tunniunneqartut nalilersorneqartartut Morten Nielsen nassuiaavoq. De bliver efterforsket. Unnerluutiginninnerit misissoqqissaarneqartarput, siorasaarisut unnerluutigineqartarput eqqartuunneqartarlutillu. Qinikkat immikkut politiinit nakkutigineqarneq ajorput, siorasaarisoqarsimatilluguli namminneerlutik politeeqarfimmut saaffiginnittarput. Altså, jeg vil sige, altså, trusler på livet mod en Qinikkamut toqumut siorasaarisoqarsimatillugu tamatigut unnerluussisussaatitaasumit piumasaqaatigineqartarpoq, siorasaarisoq pinngitsoorini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasoq. Siorasaartinnerlu Nivi Olsenimut kingunerluuteqarpoq. Inuttut imminut illersussaguma inuiakornganni naveersaartariaqartutut misigivunga ilaquttakka eqqarsaatigalugit. Toqumik siorasaarisimasutut pineqaatissinneqartut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut inissinneqartut amerlanertigut ulluni 30-niit 60-it tungaanut pineqaatissinneqartarput. Innuttaasut 8020-t soraarnerussutisiassanut 75 millioner koruunit pinngitsooratik ileqqaagassatik akilersimanngikkaat Sermitsiaq AG allappoq. 2018-imi sulisartut aningaasarsiaasa kiisalu piitut isertitaasa 4 procentiinik aamma namminersorlutik inuussutissarsiuteqartut sinneqartoorutaasa 2 procentiinik soraarnerussutisiassanut pinngitsooratik ileqqaartussanngortinneqarput. Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup inatsisimi piumasaqaatinik inuit qassit naammassinnissimanngitsut maanna tamakkiisumik takusinnaanngorsimavaa. Isumaginninnikkut ikiorsiissutit ilaat soorlu meeqqanut tapiissutit isertitatut isigineqanngillat. Taamalu soraarnerussutisiaqarnissamut piumasaqaammut ilaatinneqanngillat. Soraarnerussutisiassanut 1000 kroner sinnerlugit akiligassallit decembarip sisamaat nallertinnagu soraarnerussutisiassanik akiliinissamut piffissalerneqarput. Akiliineqanngitsut 2020-mut akileraarnermut ilanngaat annikillisinneqassallutik. Nuummi Nuutoqqami akunnittarfik akisooq sananeqarusuppoq. Taamanittartakkakkut nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq.AG allappoq. Malaysiamiu aningaasaatilissuaq Nuutoqqap ilaani akunnittarfissualiorusunnera Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimiit maanna tusarniaassutigineqaleruttortoq Sermitsiaq.AG allappoq. Nuutoqqamili akunnittarfiliorusunneq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat Siumumeersut akerleralluinnarpaat. Akunnittarfiliornissamut pilersaarut ajorinngilarput, kisianni inissisimaffissaa ajorluinnarpoq, Siumumeersoq Peter Davidsen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Inuunermi nalillit suuppat? Naja Karina Steenholdt inuunermi naleqartitat atugarissaarnerlu pillugit nunatsinni ilisimatusarpoq. Nuummiullu inuunermi nalillit suuneranik oqaluttuarusussinnaasut ujartorpai. Inuit 18-it 65-illu akornanni ukiullit apersorneqarnissaat pilersaarutaasoq apersuinerlu akunnerup affaata missaanik sivisussuseqarsinnaasoq misissuisup oqaatigaa. Facebookikkut imaluunniit mailikkut naks@uni.gl-imut allaffigineqarsinnaavoq. Meeqqerivinni sulisut affai ilinniarsimanngitsut Naalakkersuisut ulluunerani sulisunut periusissiaani allassimavoq. Taamaattumik sulisut ilinniarsimanngitsut piginnaanngorsarnissaat pilersaarusiorneqarpoq. Ilaatigut sulisut piginnaasai aqqutigalugit. Tamannalu meeqqerivik Apissimi sulisunit iluaqutertaqarlunilu pitsaanngitsortaqartoq oqaatigaat. Naqeriarlugu tiguaraq taava ajattarlugu. Thomasine O. Geisler meeqqerivik Apissimi ikiortitut ukiuni qulini sulivoq. Sulisulli ilinniarsimanngitsut piginnaanngorsarnissaanut periarfissiineq meeqqerivinni ikiortinut aalaakaanerusumik sulersitsisinnaasoq Thomasine isumaqarpoq. Immaqa aalaakaanerusumik taanna piumassuseqarnerulluta ikioqatigiinnerulluta suleriuseq sukkanerusumik ilikkalertornerusinnaasumillu suleqatigiissinnaanerussagaluarpugut. Thomasine O. Geisler Apissimi sulinermini pikkorissaanerit assigiinngitsorpassuit allagartaqarfigivai. Taamaakkaluartorli ullut ilai taartaasut amerlavallaartartut oqarpoq. Taartaasoqarlattaartorujuusarpoq. Igaffimmiissinnaavunga, mikinermimmiissinnaavunga, angajullerni taamatut ilaanni ingerlalersoortarpunga. Tassuunartaatigut taama tunniussimatigivunga. Nunatsinni meeqqerivinni meeraaqerivinnilu sulisut affai ilinniagaqanngitsuupput. Sulisulli ilinniagaqanngitsut piginnaanngorsarnissaat ilisimasaqarnerulernissaallu Apissimiit taperserneqaraluartoq Apissimi pisortap sulisussaaleqineq pissutigalugu sulisussaaleqisalernissani ernummatigaa. Sulisussaaleqineq annertuallaalissaaq sulisut amerlanerusut pikkorissartinneqartalissappata. Jesper Andersenip meeqqerivinni meeraaqerivinnilu sulisut immikkut samminiarneqalernerat nuannaarutigaa. Ullumikkutut meeqqeriviit sulisussaaleqitillugit piginnanngorsaasoqarnissaa piffissap ilaani artukkiiginnassasoq isumaqarpoq. Altså under de nuværende Pissutsit ullumikkutut isikkoqartillugit piffissap ilaani naamik illersorneqarsinnaanngilaq. Apissimilu ikiorti isumaqarpoq akissarsianut tapit annertunerusuuppata meeqqeriviit ingerlallualersinnaagaluartut. Annertunerusinnaagaluarpata suli immaqa inuppassuarnut sulerusuttunut ingerlalluarnerussagaluarpoq meeqqerivik. Ulluunerani paaqqinnittarfinni sulisut atugarisaat kommunalbestyrelsip akisussaaffiginerpaavaat. Tassa sulisut ilinniarsimanngitsut piginnanngorsarnissaat aamma akisussaaffigalugu. Jesper Andersenilli naqissuserpaa ulluunerani paaqqinnittarfiit ullumikkutut isikkoqartillugit piffiit ilaanni ajoraluartumik sulisut ilinniarnissaat tunulliunneqartariaqartassammat. Vi kan ikke sige, men Oqarsinnaanngilagut sulisut pikkorissarmata meeqqerivik ullumikkut matoqqatinneqassasoq, taamaattumik sulisoqarneq illersorneqarsinnaasumik ingerlanneqassappat piginnanngorsaaneq sulinerup saniatigut ingerlanneqartassaaq. Thomasine O. Geislerilu pikkorissartarnikuugaluarluni piginnaanngorsaqqittuarusuppoq. Kursuserpassuit atornikuugaluarpakka, ingerlariaqqinnissara suli naatsorsuutigiuarnissaq. Ulluunerani paaqqinnittarfinni sulisut ilinniarsimanngitsut ilaatigut e-learning aqqutigalugu, tassa internetti aqqutigalugu ilinniartinneqartarnissaat Naalakkersuisunit takorloorneqarpoq. Tele-Postip Upernaviup eqqaani attaveqaatinut atortorissaarutai qerruteqqapput. Tamatuma kingunerisaanik Upernaviup avannarpasinnerusortaani nunaqarfinni tamani oqarasuaatit angallattakkat ulluni makkunani attavigineqarsinnaanngillat. Internetti kipisaqattaarpoq, taavalu aamma KNR TV raatiulu kipisaqattaarlutik. Tamannalu nunaqarfimmiunut kipiluttunarsiortitsivoq. Upernaviup avannarpasinnerusortaani nunaqarfinni oqarasuaatit angallattakkat attaveqanngillat. Tassa ukua mobiilit attaveqaatit kipisaqattaaleriarlutik, taava attaveeratsimippat attaveeratsimillutik. Tamannalu nunaqarfiup aqutsisuini ilaasortap Tasiusamaarsup suliniarnermini kinguaattoorutigisalersimavaa. Tassa kipiluttunartarpoq suliassaqarluni annertuunik imaluunniit pisarialinnik sullissilluni ininnik taamatut attaveerattaarneq kipiluttunartumik inissisimasarpoq. Ilaanni suliassat pingaaruteqaleriataartaramik. Attaveeruttaqattaarnerami aamma nunaqarfiup aqutsisuisa ataatsimiinniarnerannut sunniuteqarnerluppoq. Telefonik aamma ataatsimiittarpugut soorlu Tasiusaq, Nuussuaq, nutaarmiillu qinigassivik ataasiivoq. Taava tassani ataatsimiinnermi aamma kipiluttunartarsiorsimapput, attaveqannginnamik soorlu nunaqarfiit pingasut ataatsimoorlutik telefonik oqaloqatigiittussaagaluarlutik. Taava allatut ajornartumik nunaqarfik ataasiinnaq, Nuussuaq peqatigalugu taamaallaat ataatsimiinneq ingerlanneqarsimapput. Upernaviup kujataani sila pissutaalluni sakkortusaavik ajoquteqalersimasoq Tele-Postimi attaveqaatinut pisortaq nassuiaavoq. Tulilu servernarsimagamik taava antennimut servertiterpasissimagamik taava tassanngaanniit, qanoq attavii signalii sakkukilliartuaarsimagamik taava atassutaarullutik. Silali pissutaalluni suli iluarsaasiartortoqarsinnaasimanngilaq. Massakkut Upernavimmiipput kisianni ajoraluartumik sila suli pissutaalluni sakkortusaavimmut apuunniaruteqqapput. Upernavimmut tassa utaqqerusaarput, sila aaqqitsinnissaata tungaanut tassa piareeqqapput. Attaveqaatillu aaqqinneqapallassinnaanissaat Tasiusami Nuussuarmi nutaarmiunilu nunaqarfiup aqutsisuini ilaasortap neriuutigaa. Aamma sapaatip qalliliivipput, ilaquttagut allalli avinngarusimasuniit attaveqarfigerusunnartapput inuppassuarnit. Taamaammat ajornanngippat kissaatiginartorujussuuvoq sapaatip qallivallaannginnerani aaqqiisaqarsinnaaguni. Upernaviup avannarpasinnerusortaani nunaqarfinni KNR TV-mut raatiumullu attaveqaatit kipisaqattaarpallaarunnaarsimapput. Irakip kujataatungaani Najaffimi akerliussutsimik takutitsisoqarnerani inuit arfineq-pingasut toqutaapput. Akerliussutsimik takutitsisut kamaqisut Iranip Irakimi konsuleqarfianut pingasunngornermi unnukkut ikuallatsitsipput. Akerliusut sillimaniarnermullu sakkutuut aporaanerisa kingunerisaanik inuit arfineq-pingasut toqutaasimapput. Sillimaniarnermik napparsimavimmiillu tusarfiit taama nalunaaruteqartut AFP allaaserisaqarpoq. Aporaattoqarneranittaaq inuit 50-it aqqunartitersimapput ilaallu perulullutik. Akerliusut konsuleqarfimmut isaanngitsiarneranni sulisut qimagussorneqareersimasut tusarfiit nalunaarutigaat. Irakimi naalakkersuisut nunat allat pissaanillit piumasaannut maleruutsiinnartutut aqunneqartutullu akerliusunit isigineqarput. Tamannalu kamaatigaat. Iranimili oqartussat allatut naliliipput. Akerliusummi Iranip Irakillu oqaluttuarisaanermi ataqatigiilluartarsimanerannik sequtseriniartuusut Iranimi nunanut allanut ministereqarfianiit nalilerpaat. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allappoq. USA-mi akuerutissaleriffimmi qaartoortoqarmat inuit 60.000-it qimagussorneqarput. Texasimi illoqarfimmi Port Neches-imi akuerutissaleriffimmi pingasunngormat qaartoortoqarneratigut ikuallarujussuartoqalerpoq. Tamatuma malitsigisaanik innuttaasut 60.000-it tamakkerlugit qimagussorneqarput. Qaartoortoqareersorlu akunnerit 12 qaangiummata pisortat aalajangerpaat innuttaasut qaartoorfiusumit 6 kilometeritut ungasitsigisumiittut tamakkerlugit qimagussorneqassasut. Akuurutissaleriffimmi uulia akuiagaanngitsoq suliarineqarnerani qaartoortoqarpoq. Sisamanngornermi suli ikuallattuarsinnarluni. Inuit pingasut siullermik qaartoortoqarmat aqqunartiserput. Tamatumalu kingorna suli sakkortunerusumik qaartoortoqartarpoq. Ikuallannerlu qatserisartut qamisarniarsaraat. Nuummi qummoortartunik ukiut pingasut matuma siorna tillinniartoqallarmat immaqa ilaasa eqqaamassagunarsivaat. Taamanikkut pisut uani filmimi ukiutoqqami pilluaritsip suliaqarnissaanut isumassarsitsivoq. Ukiutoqqami pilluaritsi qujasaarusiaavoq asannilersaarutaalluni kiisalu pilerlunnialikkersaarutaalluni. Angutaatinnut. Aa, naa, tikeraartoq. Ima, kalaallit svensker. Tusarpisiuk? Der er nogen, der er hugget. Paatsoornerit qujanartuunngorlugit filmiliarineqarput. Altså, det, vi har ønsket, det var at lave en Qujanartumik filmiliornissarput kissaatiginikuuarput. Filmimik oqitsumik illartitsisinnaasumik nuannisartitsisinnaasumik sanarusussimavugut. Filmeq decembarimi 2017-imi filmiliarineqarpoq. Filmimi malinnaavigineqarpoq Miki. Angut kalaaleq Sverigemi najugaqartoq Nuummut tikippoq. Kalaallisullu oqalussinnaannginnami nutserinerluttoqarneratigut paatsooqatigiinnerit annertuut pipput. Det här är Nuuk. En stad där alla känner alla. Filmimi svenskisut, danskisut kalaallisullu oqalupput. Det här är min kusin och hans kompisar. Nuummilu pisut filmiliornissaminnut isumassarsiorfigisimavaat. Altså, for 3 år siden blev der stjålet fyrværkeri her i Nuuk. Maani Nuummi ukiut pingasut matuma siorna qummoortartunik tillinniartoqarnikuuvoq. Qatanngutima Mikaelip oqaluttualiortup sianerfigaanga oqarluni: Una oqaluttuassatsialaavoq, taanna oqaluttualiarissavarput. Ukiorlu ataaseq qaangiummat filmiliortut isiginnaartitsisartullu maani Nuummi naapippagut decembarimilu immiussilluta. Ukiut marluk kingulliit filmi katiterlugu piareersarpaat. Soorli taama ittumik filmimik sananerlutik Otto Rosingip ima nassuiarpaa. Det er humor, og det er kærlighed, og det er sådan lidt Qujanartuuvoq, asanninnilikkersaarutaavoq, kiisalu Olsen-bandinitut pajaaq kalaallisuunngortillugu suliaavoq. Filmillu qulequtaa Ukiutoqqami pilluaritsi. Det var fordi, det er en sjov måde at sige det på, ja. Oqariartaaseq qujanartuugami ilaa, qulequtaa aamma piviusumut equngasumut filmip oqaluttuarisaanut tulluarami. Allatut qulequtsersimasinnaagaluarparput, kisianni filmimi oqaatsit pineqartorujussuupput, taamatullu paatsuunganerit assigisaallu pilersarlutik, taamaattumik qulequtaa tulluartorujussuuvoq. Dahl og Nan. Omgang. Dahl og Nan. Nan. Filmi Katuami unnugumiit isiginnaariarneqarsinnaavoq. Uagullu Qanorooq aamma unnukkut, aqagu unnukkut arfineq-marlunut isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuuppullu unnummut nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaarassi, tusarnaarassi, unnussiorluarisilu.